Ik wol noch even weromkomme op it waar fan juster, de Keninginnedei. De sinne wie der wol by, mar it fielde kâld oan. En de wyn stuts letter de kop op. En dan merk je, as de sinne fuort is, is it ek dien mei de waarmte. En hjoed koe ik sa wol bûten stean, yn de lijte, út de wyn. En de sinne wie der aardich by. It begûn fan 'e moarn mei autoruten skrabjen op plakken 0 en min 1 graad. En oer it fjild in prachtige, prachtige gesicht mei mistbanken en natuerlik de heldere loft. En dêrnei waard it blau en hiene we de sinne der folop by. Ja, dan is it maitiid en dan kin dat maitiidsgefoel ek syn gong gean. En as we it dan oer de maitiid hawwe, de echte maitiidstemperatueren moatte noch komme. Byfoarbyld op freed en begjin takom wike. Mar ik begjin mei jûn en fannacht. Fannacht en jûn frij helder waar earst, mar der komt stadichoan mear bewolking fanút it suden wei. It bliuwt drûch, 3 oant 5 graden, noardeastewyn jout him del, swak of matich. En dan moarn oerdei, bewolking, moarn oerdei ek de sinne derby en de temperatueren 12, 13 graden, mar fierderop yn de provinsje 15, 16 graden. En de wyn noch altiten út it noardeasten wei kommend, matich oant frij krêftich, fielt noch altiten fris oan. Op nei it foarútsjoch. Freed wurdt al in noflike dei. 16, op plakken 17 of 18 graden. De sinne derby, ek bewolking en der is in protte bewolking hear. Dan it wykein. Sneon, snein drûch waar, de sinne derby, ek bewolking en temperatueren om en by de 14, 15 graden hinne. Ja, en dan hawwe we wat gewoanere temperatueren foar de tiid fan it jier. En begjin takom wike dus wat waarmer, mar we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.